Aijja 30 tarík januwari 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Bormar mazé accíl dé musolmanor loyar janab U Kuni cóhid ói baade híbar bálair toskara. NLD noya gormone baindé dé Arkanor hálotolla Kofi Annan komisinor íbar membor ókkol ehón Bangladecor mazé asé dé Rohingya refuji ókkol loi dola ór. Busidongor Tambazar elakar mazé militari adde nega song ókkole ehón foijjonto Rohingyar gór ókkol cek gorát asé. Giyé dé hailla Mongdur uttore Gouzibilar mazé háit femili foijjonto Lawa Kale militari loi saik goijjé. Arkanot asé dé hár elakattú Rohingya masum ókkole awaz dedde añárar hamani bidecót asé dé Rohingya ókkol báiyain ókkol iín ó giyé goi hén hoi awaz der. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Bormar mazé accíl dé musolmanor loyar hár koumolla bálailla báfito dé héndilla uggúa zobordós dhoóñr hásti zibár taariforé fúra noza héndilla hálot loiyaré zindegiré guzara goijjé. Allaye ódodde héndilla woktór mazé ze hamor uore accíl, hé hamor uore íbaré cóhidor doroja loiyaré duniyaittú nigiyé goi. Zendilla íbaye báffil dé, íbaye goijjíl dé hamor corca ókkol ehón bálair notija, bálai alfas ókkol hár uggúa musolmane gorí baade kafer ókkole yó héndilla corca, héndilla hotábattára gorédde yián tamam Bormar mazé óiye dé yián zana giyé. Aró Bormar hár bácinda ókkolóre uán yad gorái diyé ziyán yar agottú 1947 or mazé janab Abdul Razak zibá accíl híbaye Boicú Wansaingolla jan diyé, yá baade 2017 29 tarík januwarir mazé janab Abdul Goniye Onsaingor zi Onsain Cúcilla jan diyé yián maincór mukór mazé corca ógiyé goi, yá baade ehón foijjonto dórmo sára Buddhist insáne janab Abdul Goni U Kunir jan loiyé dé híbar karwai ehón foijjonto honókkan dehá nozar, ziyánolla insán ókkol becá beci perecanor mazé asé. Ar goto hailla asóror baade híbar janaza ói baade manúic ókkole toskara gorédde éçe zendilla yar agottú janab U Kuni Abdul Goni sábe zendilla hotábattára hoiyé iínoré yó manúic ókkole corca gorér, hámica ekkán alfasoré hoitó ziyán. Zendilla tañr alfasottú hámica hókkolla loçé dé hítarar moot foñtógaçe ó, ar yiánor honó poruwa nái bóliyaré, zeén yar agor dómki ókkolor mazé híbaye juwaforé héndilla dito, zendilla giyé dé hailla nizor aulator bútottu íbar uggúa zérfuaye cóhid ókkolor jan héndilla gorí zade híanoré duniyar muntu zahér gorí diyé. Arkanor mazé Rohingyar hálotolla bóliyaré Bormar noiya óiye dé NLD gormone uggúa komicon baindíl zeçé yar agor UN or sekretari Mistar Kofi Annan ó moujud accíl. Hé komicon híbattú tin zon Bangladecór mazé membor ókkol aiyaré Bormar Rohingya refuji ókkol loiyaré ehón hálot ókkol sar zeçé giyé dé hailla yó Kutufalong ar Teknaf eleka ókkolor mazé zai zaiyaré endilla Rohingya ókkol loiyaré dola ór zeçé Rohingya ókkole ziyán mamala óiye nizor sáñte yiánoré kúla hala buzáiyaré nizor diloré itminan dedde yián zana giyé. Aró kissú kissú zaga ókkolot zadde héçe Ukiyar kemot, Noyafarar kemot, yá baade Kutufalong kemot, héçe ziín furan adde noiya Rohingya refuji ókkol asé, ítarallói kissú zaga ókkolor mazé dola ói farer cúndor gorí, ar kissú zaga ókkolor mazé Rohingya refuji ókkol ziín hítarallói dola óiyaré nizor hálotoré buzáibolla sar, hítarar hálot kissú zagar mazé dola ói nofaredde yiáno zana giyé. Busidongor out saidor Tombazar elakar mazé Rohingya ókkol táke dé híinoré giyé dé 5 tarík lóti Busidongor uore Borma gormone zulúm cúru goijjé lóti ehón foijjonto zulúm ódode raikké. Zendilla ze honó surote ítara torikal noiya noiya gorí goríyaré Rohingya ókkolóre zai zulúm gorát asé. Foila manúic ókkolór jan lofélaiyé, yá baade manúic ókkolór foicá lofélaiyé, yá baade manúic ókkolór mal doulot lizar goi, ehón gór gór góli góliyaré ódode cek gorér, ziyán báhana tuar. Giyé dé hailla kinizir tin góror mazé góliyaré ítara saik goijjé, zeçé foila cúrur mazé Mastor Monir Ahmod hoóde ibár góror mazé góille, yá baade Muhammod hoóde ibár góror mazé góille, areggúa Muhammod ódode híbar górot góille, góille dé októr mazé morotfuain ókkol no tákkil, dhoore góttu niyoliyaré farattú dáil goi, ziyánolla honó morotfuain ókkoloré dóri no fare, maiyafuain ókkoloré fusár loi baade honó cis no faiyaré wapes ítara dé aiccé, ziyánolla elakar Ruáingga ókkol ehón becá bicí dhorar. Giyói dé hailla Mongdur uttore Gozibul hoóde fara yíanor mazé uggúa dhoóñr militeri dhai accíl, zibáye farar seré dhákottú tíyai accíl, híya baade kessú militeri ókkol farar bútore góliyaré Ruáingga ókkoloré sáik goríbolla lawakar mazé telifón gorí lawaka ókkoloré dhaki baade zendilla lawaka ókkole sáik gorér, fotó marer, héndilla goríbolla bóliyaré cúru goijjé, zeçé háit femili foijjonto hítara sáik goijjé, zeçé morotfuain ókkol nái dé ítararé taakid goijjé, aram motto hoóñtte aibó, añára hoóñtte aitám, hén hoiyaré ekkán din mokorror goijjé. Yá baade maiyafuain ókkoloré héddur zur no de, morotfuain ókkoloré becá bicí zur de dé yíanolla farar Ruáingga ókkol becá bicí hóuf dhooror mazé asé dé yían zanaiyé. 9 Októbor lótiyaré Bormár mazé hás gorí Arkanor mazé dórmo sára hókumotor dipartment ókkolé Ruáingga ókkoloré zulúm gorí dorbodor gorí félaiyé. Hé háloti Ruáingga ókkol bicí besáharar mazé fori giyé goi. Ehónor woktór mazé hítara niyoli góli nofarér, hamani kulani boló giyé goi, ziíne woktór ham goríyaré woktór ín háito loito, héndilla manúic ókkol ehón hár Arkanor mazé hár elakattú Ruáingga ókkole awaz dedde, sirif añára endilla dukkór mazé fori giyé goi, endilla hálotor mazé ógiyé goi, añárar niyola góla sáf gorí bonói baade endilla hálotot ógiyé goi de, añárar hamani, añárar rizik, ekkán Allar usila, ziín añárar báiyain ókkol bidecór mazé asé, híin boni giyé goi, ziyánolla añára wokto ehón tuáñrattú magon baade ar honókkan añárálla sáhara nái, ziyánolla tuáñra añárar uzu nosódde óile añárar hálot bicí hóraf ói zaiboi, hén hoiyaré hár elakattú awaz ókkol diyat asé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.